ini wo ti pramuta ni odoge 3 kilo khaksang kami parawo kaisa kurisa buruk ebong busai bai kaklaijang boni nuk kreyong tomani bagi sungjo toro YTF TWF ti pramuta joto miliwi kaisa nuk chicken te sake chuba chu khele peka je mansa chung phailai o nok no tanglai peka tabu bo paisok ya ko chinglai drosi ko te koi gonta ni pore sungte waisa mamplim funu pinai haino hai paiman ulo paidi chung kisiksa kokthai khna lainai chini dolai district ni sompadok boni khairongmung eba boni chubamung boni bising tino khna lainai sat no koinai kisiksa kokthai sanani bagai oro tini tamni bagi haike masu bapaika ba chuba laika bono kisi sawi khna ridi oro natin mangni keha durgotong phijak bonaksa chung OITF e pramuta ke ti pramuta mabdol tui chengaro sachubalin khaitungo oro chubalai nai bonaksa bini অসহায় অবস্থা অন্তমো যা ধরুন তুমি প্রত্যেকে bonaksa chubalai tungo belen paidi chung chini YTF ni bukhakti khna lainai chubachu bahai respond mangkha ba busugrati phai chubachu rilai mankha ke saikna ridi melaina hambai chini media person dongno जों chini 49 samnu ti pramuta YTF ni block committee longwe khaiman pija YTF ro inke chini buma bodol inke madar সংগঠন jeto khaiman pija ke जों chini natin munu bi chini kaiha sugya nukhung khujug rang di samani be tunai boni nuk tanglai mena जों khaiye chini ja pharite chini TWF inke madar সংগঠন chini YTF to mos bukhujungni mungthangka mosi tripura जों bana jotona milegi pa bahaki ingi dungai dungo hinke yan saka khane khang thiye onek kisu tang kam ro khai ba phija hinke tabu paya ko hinke kisha tungo tini je paya su jaro tangwe